Mesokenggipa sakantikon changsatai rimchaksoa, angni bimungko Brian Mega minga. Skanggipa changna angni video-ko niengachim ong·ode subscribe ka·bo aro like ka·na gualnabe. Dakemna da·o anga Chandigre Resort-o ge·sa, ian mingsinggipa resort ong·a, je ian Turaoni 30 kilometer-mang chel·a. Ua jekon agana ong·ode Nokrek ramao donggipa ge·sa resort ong·a. Dakemna ianon manderang rochakna, dongchakna, cha·chakna aro an·senge rona gita manderang re·baronga. Dakemna chingaba iano rona gita re·baa. Dakemna na·song da·o iano maimai donga, na·song joljol niangaibo. Uandaken ia resort-o napna gita mande sakprakko gong 40 ka·e ra·a. Samtangtangchin na·song tangsekarigipa bol wa·arangko ba pulrangko nikna gita man·gen. Uandake na·song napchengon ia nitobegipa lonko nikna gita man·gen. Ian nokpante ong·a. Ian samtangtango na·simang nikna gita man·gen, matburingrangni bimangoniko ia bolko sol·aha. Dakeming saobarang iano rochakna ska ong·ode iani dam salprako 500 ka·emna, na·song iako book ka·emna rona gita man·gen. Nokpanteni jakrachipak re·anggenchim ong·ode, ia dongchakna rikgipa A·chik nokrangko nikna gita man·gen. Saobarang waltuna sikgenchim ong·ode, iarangko book ka·e waltuna gita man·gen. Ia nok ge·sani dam walprako 3000 ka·emna, saobarang dongna sikgenchim ong·ode seng·gnang advance booking ka·emna waltuna gita man·gen. Na·a okrgenchim ong·oba jajrengna gita nangjawa, maina aiao nikatenggipa nokan kitchen ong·a, jeon na·a cha·anirangko order ka·e cha·na gita man·gen. Samtangtango nitogipa pulrang, bibalrang, bolrang bang·bea jean gisikni an·senganiko bariata. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko mitela. Indakgipa video-rangko nangnikgenchim ong·ode subscribe ka·bo aro like ka·bo. Dakeming mingsa jacket ra·angna gualnabe. Pilakkon mitela.